Hello everyone, it's been a long time and I hope you still remember me. But if not, my name is Som-O. You can call me either Som or Som-O, that's fine. Today I'll be presenting you a very useful phrase that you use at the end of the sentence when you want to make a question asking for permission. That is ได้ไหม ได้ไหม Alright? So if you're a guy, you say ได้ไหมครับ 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 If you're a lady, you say ได้ไหมคะ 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 But if you're talking to someone very close, you say ได้ปะ ได้ปะ Of course, it's a lot less polite. Don't say ได้ปะ with the immigration officer. Okay, I'm warning you. So, ได้ไหมครับ Before ได้ไหมครับ the easiest way is to put a verb. If you want to ask someone if you can do something, you just put a verb here, followed by ได้ไหมครับ If you want to eat something and you're not sure if it's for anyone to eat, you say กินได้ไหมครับ กินได้ไหมครับ In a full sentence, you say ผมกินได้ไหมครับ ผมกินได้ไหมครับ Or ฉัน as a lady ฉันกินได้ไหมคะ and then you point at it. Okay? But if you want to make it simple and easy, you say กินได้ไหมคะ กินได้ไหมคะ If it's a drink or beverage and you want to have a drink but you're not sure if it's for you, ดื่มได้ไหมคะ ดื่มได้ไหมคะ ฉันดื่มได้ไหมคะ ผมดื่มได้ไหมครับ Alright? Or if you're on the plane and you see a flight attendant walking past with some pillows like this and you want to ask for one, you say ขอได้ไหมครับ ขอได้ไหมครับ I know that you can just say it in English, but if you want to show that you know, your Thai is not that bad, ขอได้ไหมครับ Alright? ขอได้ไหมคะ ขอ is can I have it? Can I have one? ขอได้ไหมคะ Okay, if you want to put a number, ขอหนึ่งอัน Can I have one pillow? หนึ่งอัน means one item. ขอหนึ่งอันได้ไหมคะ ขอหนึ่งอันได้ไหมครับ The next one is the toilet. If you want to use someone's toilet or if it's in the restaurant, เข้าได้ไหมคะ เข้า is to enter, to access. เข้าได้ไหมคะ Okay? Or ฉันเข้าได้ไหมคะ ผมเข้าได้ไหมครับ Repeat after me. เข้า Please louder, be confident. เข้าเข้าได้ไหมคะ Okay, but if you want to say it in a full sentence ผมเข้าห้องน้ำได้ไหมครับ ห้องน้ำ you probably know a toilet. Okay, or can I use it ใช้ได้ไหมครับ ใช้ is to use. So this one is very useful. If you want to use someone's pen ขอใช้ได้ไหมครับ ใช้ได้ไหมครับ ใช้ to use. Or to borrow ยืม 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 Okay. So I hope you find it useful how to ask for a permission in a friendly way. And if you find my video useful, please let me know. Please hit like and share, and don't forget to hit the notification button and any button you want to hit. Okay, I'll see you whenever I see you. Bye bye.